A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Mbuo aengx daaih taux Laauc Yaangh Sou 2 zaang 9 mingh taux 17 yiemc. Laauc Yaangh Sou 2 zaang 9 mingh taux 17 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih yaac caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tov Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx fin-saeng dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv ganh korv-lienh tengx yie haih porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun muangx nyei lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv hlo faaux yiem sienx fim oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Hnangv tov tengx yie mbuo yietc zungv yiem naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou 2 zaang 8 yiemc orqc. Yiem gorn 2 zaang 8 yiemc se mbuo gorngv taux fiev bun Se^me^naa jiu-baang nyei fienx. Mbuo doqc jiex daaih liuz mbuo aengx taux 9 yiemc. Yiem 9 yiemc Ziouv aengx gorngv, yiem 9, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 9 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic, mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. 10 yiemc. Maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Yie ziouc ceix zingh nyeic nyei ningv bun meih. Maaih siec nyungc dongh Ziouv ceng nyei waac. Da'yietv nyungc se kouv naanc nyei jauv. Naaiv se maiv zeiz gorngv taux buangh zuqc nyei domh zeqc naanc, eix leiz se maaih la'nyauv nyei sic, weic zuqc dongh Ne^lo zoux hungh zoux doqc hoic Giduc mienh nyei jauv, fai dongh buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic se maiv zeiz benx domh zeqc naanc yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux. Da'nyeic nyungc dongh benx ceng nyei waac se jomc haic, eix leiz se maiv nangc maaih zinh nyaanh fai ga'naaiv longx. Yiem daauh dangh nyei jiu-baang gauh camv se benx mienh jomc mienh. Butv zoih wuov deix haaix zanc sienx Yesu ninh mbuo maaih nyei zinh zoih yaac zuqc zorqv mingh nzengc. Mv baac meih mbuo za'gengh butv zoih. Naaiv biux mengh taux gorngv butv lingh wuonh nyei zoih, maiv zeiz baamh gen nyei zinh nyaanh. Ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv. Beiv taux Lao^ndi^sie jiu-baang nor, Ziouv gorngv, Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin cili nyei yiem. Yie mingh ziex norm guoqv zunh doz bun ziex norm jiu-baang. Naaiv se Mekki fin-saeng gorngv. Ninh mingh ziex norm guoqv zunh doz bun ziex norm jiu-baang. Jiu-baang nyei fin-saeng zanc-zanc gorngv taux ninh nyei jiu-baang maaih butv zoih mienh caux maaih mengh dauh nyei mienh, mv baac laengz daic weic sienx fim nyei jiu-baang wuov deix mienh nor, ninh mbuo maiv oix zoux maux ceng-hlo taux naaiv deix jauv. Maaih deix se zinh ndaangc zoux jiex nouh, mv baac duqv bungx nqoi cuotv daaih. Mienh jomc mienh caux dongh weic sienx fim zuqc guangc nyei zinh zoih. Da'faam nyungc dongh ceng nyei waac. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Eix leiz se yiem Se^me^naa nyei Yiutai Mienh. Zien Yiutai Mienh se maiv zeiz ei baih zaangc funx jiex gaatv nyei leiz fai yiem hnyouv gu'nyuoz zoux. Yiem Lomaa Sou 9 zaang 6 yiemc, Baulo gorngv, Yie maiv zeiz gorngv Tin-Hungh bungx ndortv ninh laengz nyei waac, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yaac maiv zeiz dauh dauh benx nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv gorngv taux ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Nzamc Leiz-Latc nyei 16 zaang 5 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc aengx yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyiemc gorngv, Yie nyei ong-taaix-ngaeqv se Aa^lam Mienh. Ninh youh jienv mingh njiec taux I^yipv Deic-Bung. Yiem jienv wuov ninh nyei mienh zoqc nyei. Nqa'haav ninh mbuo hiaangx daaih benx yietc fingx hlo nyei, henv nyei, mienh camv nyei. Se^me^naa Zingh se maaih ziex nyungc loz-hnoi nyei guei-jei leiz-nyeic. Yiutai Mienh camv nyei duqv guangc ninh mbuo nyei sienx fim, maiv gunv ninh mbuo gorngv ninh mbuo se zien benx Yiutai Mienh mv baac maiv hiuv dingc gorngv zien fai maiv zien. Ei ndau wuov dongh fiev jienv nyei gouv-douh gorngv nor, zien sienx Yesu nyei Yiutai Mienh se zoqc nyei. Da'feix nyungc ceng nyei waac se maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc, se benx orn Giduc Mienh nyei hnyouv nyei waac. Yiem naaiv buonv sou se benx da'nyeic wuov nzunc. Jiex daaih nyei jauv-louc duqv mbuox mbuo gorngv maaih ziex dauh mienh zuqc daic mv baac ninh mbuo njien-youh nyei baaux nzung ceng Ziouv. Da'hmz, gorngv ceng nyei waac se mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Yiem nqa'haav hingv mbuo oix duqv buatc naaiv deix sic cuotv. Yesu gorngv Saadaan ganh oix duqv zipv dongh ninh hnangv naaiv nor zoux hoic Se^me^naa nyei Giduc Mienh. Gauh camv nor mbuo kungx guaix mienh fai gorngv benx Saadaan nyei za'eix. Mv baac Ziouv mangc taux zien gorn-baengx se yiem haaix daaih. Da'luoqc nyungc gorngv ceng nyei waac se meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Maaih 10 dauh douc dongh Giduc Mienh zuqc zoux doqc zoux hoic. Maaih deix leih maiv go ndau wuov 10 dauh hungh nyei dorngx. Ne^lo yiem ndau wuov 64 taux 68 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Baulo nyei m'nqorngv zuqc hngaqv ndutv. Ndo^mi^cien yiem 95 taux 96 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, yiem naaiv deix ziangh hoc Yo^han zuqc zorqv. Taa^jaan 104 taux 117 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Ikc^ne^sietv zuqc zorqv bangc liouh nyatv jienv buov. Aengx jiex mingh taux Marcus Aurelius, yiem 161 mingh taux 180 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Polycarp zuqc daix daic. Se^we^latv se yiem 200 mingh taux 211 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Aengx jiex mingh taux Maximinius, 235 taux 237 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Jiex mingh jiex dauh hungh se Decius, yiem 250 mingh taux 253 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Aengx jiex mingh Valerian, yiem 257 mingh taux 260 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Aengx jiex taux Aurelian, 270 mingh taux 275 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Aengx jiex mingh taux Diocletian, yiem 303 mingh taux 313 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Waaic jiex nyei wuov dauh hungh se Diocletian. Da'cietv nyungc ceng nyei waac se, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Ninh mbuo za'gengh hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh ganh laengz ceix ziangh maengc nyei ningv bun ninh mbuo. Oix zuqc jangx jienv gorngv Ziouv gorngv bun yiem Se^me^naa Zingh nyei Giduc Mienh. Peix fuc nyei dongh gorngv taux ningv se maiv zeiz longc biangh zoux daaih nyei ningv, fai dongh haih huv haih waaic nyei ningv, mv baac benx ziangh maengc nyei ningv. Zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei mienh ziouc duqv zipv ziangh maengc nyei ningv. Yie hiuv duqv meih maaih ziex dauh za'gengh oix duqv zipv naaiv nyungc ningv. Se gorngv ih zanc meih buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, meih gunv sienx dingc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, gunv sienx dingc Tin-Hungh caux meih yiem. Ninh zungv oix mbenc jienv yietc liuz nyei ningv bun meih. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Yaagorpc da'yietv zaang 12 yiemc. Ziangh maengc nyei ningv nyei eix leiz se taux setv mueiz nyei hnoi, dongh mbuo oix duqv zipv nyei, naaiv se benx maaih lamh hnamv jiex nyei jauv, bun taux ziex doic mienh, bun taux zuqc zeux caux butv baengc bueix jienv coux nyei mienh. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang, haaix dauh duqv hingh wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Haaix dauh maaih norm oix zuqc baeng norm muangx longc Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx mienh, zuangx jiu-baang. Ih hnoi meih duqv haiz ninh gorngv nyei waac nyei fai? Ziouv caux meih gorngv waac, Ziouv caux meih gorngv, meih haiz nyei fai? Wayne Moody hnangv naaiv nor gorngv, da'nyeic wuov nzunc daic haaix dauh cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc. Haaix dauh cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. Se gorngv Ziouv daaih zipv mbuo nzuonx mingh ndaangc nor, maaih deix liemh maiv zuqc daic da'nyeic nzunc aqv. Da'nyeic wuov nzunc daic se dongh sienx kaux Yesu wuov deix maiv zuqc daic. Da'yietv nzunc daic se dongh yiem naaiv norm sin zuqc daic. Da'nyeic nzunc daic se lingh wuonh zuqc daic yietc liuz bun nqoi caux Tin-Hungh. Naaiv se da'nyeic nyungc daic. Mv baac sienx kaux Yesu wuov deix maiv zuqc leih Tin-Hungh, mv baac duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux fiev fienx bun Beu^gaa^mam jiu-baang nyei fienx. Mbuo se mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaiv deix jauv. Beu^gaa^mam jiu-baang se benx daauh dangh nyei jiu-baang yiem Leiz-Meiv Go 314 mingh taux 590 Giduc cuotv seix wuov hnyangx. Yie ganh gorngv benx maiv sienx haaix nyungc fai maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc yiem wuov deix ziangh hoc jiu-baang bun baamh gen nyei jauv bieqc daaih gunv jienv, zoux bun ninh mbuo jaa leih go Tin-Hungh. Zeiz nyei, naaiv zeiv fienx se fiev bun Beu^gaa^mam jiu-baang nyei fienx, yaac benx longc jienv haic nyei jauv-louc. Da'yietv nyungc oix gorngv taux naaiv norm Beu^gaa^mam nyei dorngx daauh. Itv^mie se benx mienh camv mingh nziaauc nyei dorngx, weic zuqc maaih cie-ndaix zaamc caux kaeqv biauv. Yiem naaic njiec mingh naamh bung 65 maaih ziouc taux E^fe^so Zingh aqv. Njiec baqv bung maengx 70 maaih ziouc taux Beu^gaa^mam Zingh. Naaiv deix buo norm zingh se benx hungh diex nyei zingh. Se^me^naa fai Itv^mie se benx maaiz maaic nyei domh zingh. E^fe^so se benx guoqv jaa sic hungh jaa nzaeng mborqv jaa nyei nquenc. Beu^gaa^mam se benx domh zingh maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei jauv, benx longc jienv jiex nyei yietc norm domh zingh yaac maaih jienv weih wuonv nyei dorngx. Ih zanc naaiv norm zingh caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv mbaang njiec nyei ga'naaiv-ndui corc se yiem jienv wuov norm dorngx nyei. Benx yietc norm ndau wuov yiem Mai^sie Saengv nyei zingh, yaac gauh nzueic jiex nyei yiem Esie Saengv. Maaih dauh fin-saeng nyei mbuox heuc William Ramsay, ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv norm zingh gengh horpc duqv benx hungh diex nyei zingh, weic zuqc maaih norm hungh dinc ceix daaih weic Caesar Augustus Hungh tengx zong gen hnoi jangx nyei ziangh hoc, Augustus Hungh ziouc daaih hitv naaiv norm dorngx. Yiem naaic maaih norm zorc baengc nyei wuom-zingv. Naaiv norm zingh maiv zeiz benx maaiz maaic nyei zingh hnangv Sa'me^naa Zingh nor, weic zuqc maiv yiem nitv koiv, mv baac maaih weih wuonv nyei dorngx ceix daaih se weic mborqv caux win-wangv. Naaiv norm zingh nyei deic-jaaix se mingh gormx Kai^katv. Loz-hnoi nyei zingh se yiem i diuh ndoqv liouc njiec taux Kai^katv. Naaiv deix dorngx maaih la'bieiv mbong weih gormx. Se gorngv meih duqv mingh mangc wuov deix dorngx nor, meih ziouc buatc domh mbong ndaangc yaac duqv buatc dongh mbaang njiec wuov deix ga'naaiv-ndui yiem jienv naaic aqv. Beu^gaa^mam maiv zeiz kungx oix maaih norm domh hungh dinc hnangv. Corc aengx maaih hlo jiex nyei sou-lamz, maaih sou gauh camv i sinx buonv. Naaiv norm sou-lamz se Mark Antonia zoux daaih weic bun dongh hnamv haic nyei mienh, Se^ki^o^patv^taa, Ninh dorh jienv naaiv deix sou daaih I^yipv Deic-Bung nyei Aa^lekv^saan^nde Domh Hungh mingh Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh. Naaiv norm sou lamz se funx gorngv benx hlo jiex wuov norm aqv. Jiez gorn se yiem Be^gaa^mam Zingh mv baac nqa'haav zuqc win-wangv daaih caangv yaac mborqv mbaang mingh. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 yiemc. Meih oix zuqc fiev fienx bun Be^gaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, maaih zung i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Meih oix zuqc fiev fienx bun Be^gaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh. Hnangv dongh jiex daaih wuov deix zeiv fienx nor, jiu-baang nyei fin-mienh nziex haih gorngv taux goux jiu-baang nyei mienh fai fin-saeng. Maaih zung i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Eix leiz se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se tengx mienh hiuv duqv maaih zuiz. Yiem Be^gaa^mam yaac maaih njaaux jaav leiz nyei jauv, mv baac kungx maaih nduqc nyungc hnangv se Ging-Sou nyei waac haih tengx ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei jauv. Yiem 13 yiemc, yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh yaac maiv guangc yie, corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^batc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx, zuqc daix daic. Meih yiem nyei dorngx lengc jeiv nyei maaih buo nyungc dongh Ziouv ceng naaiv norm jiu-baang. Da'yietv, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo yiem nyei dorngx, hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv doqc fai mangc piex dongh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo ganh buangh zuqc nor, ni nziex mbuo zungv haih zoux gauh waaic jiex ninh mbuo mv bei. Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx biux mengh gorngv taux zaangc zienh nyei jauv. Yiem Be^gaa^mam Zingh se benx yietc nyungc hlo haic nyei saeng-eix. Hnangv naaic, dongh maaih deix mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv ih zanc Saadaan yiem jienv deic nyuoqc aqv nor, oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc, weic zuqc ih zanc maiv gaengh taux ziangh hoc dongh Saadaan zuqc mietc yiem wuov deic nyuoqc. Naaiv deix jauv-louc bun mbuo haih duqv buatc yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang taux buangh wuov deix wuov 1000 hnyangx, Saadaan ziouc duqv yiem wuonx ninh wuov norm loz-bungx cuotv daaih. Ninh ziouc mingh nduov lungh ndiev mienh yiem. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Weic naaiv norm gorn-baengx Ziouv hnangv naaiv gorngv, Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx, Be^gaa^mam, weic zuqc yiem naaic maaih ganh fingx Janx nyei zaangc zienh nyei biauv. Zeiz nyei lorqc, ih zanc dongh buatc nyei se benx norm mbaang njiec nyei ga'naaiv-ndui hnangv. Mv baac yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev se benx Saadaan nyei weic yiem nyei dorngx. Yietv bieqc wuov norm zingh gaengh da'yietv nyungc mbuo ziouc buatc E^ten zaangc zienh nyei biauv yiem mbiaauc maengx bung. Aengx jiex mingh deix se benx yietc norm domh sou-lamz. Jiex mingh aengx buatc Sisaa Augaadus Hungh nyei caux He^ndie nyei hungh dinc, se benx jangx-hoc nyei yietc norm dorngx. Yiem nitv jienv hungh dinc aengx maaih zaangc sutv zienh nyei miuc-biauv. Maaih deix mienh sienx gorngv wuov norm dorngx se benx Saadaan nyei weic. Yie hnamv daaih yietc zungv zeiz nzengc aqv, weic zuqc maaih ziex nyungc zienh yiem naaic. Aengx maaih i norm dorngx se Ndi^o^nai^sietv nyei miuc-biauv, se benx a'ngunc diuv nyei zienh. Aengx maaih norm se Aa^le^bi^otv nyei miuc-biauv, se benx ndie-sai nyei zienh. Yiem gormx lungh ndiev nyei mienh mingh wuov norm dorngx weic oix duqv zorc baengc. Yiem wuov gitv lungh ndiev mienh longc Saadaan nyei hatc maaz tengx zorc baengc. Maaih joux waac ceng Giduc nyei mienh dongh yiem wuov norm Be^gaa^mam Zingh se, Meih kaux wuonv yie nyei mengh yaac maiv guangc yie. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Giduc se zoux Tin-Hungh yiem 314 mingh taux 590 Giduc cuotv seix wuov deix ziangh hoc. Maaih ziex dauh duqv mienh taaih weic ninh mbuo maaih sienx fim, weic zuqc maiv gunv gorngv maaih njaaux jaav nyei leiz wuov guanh heuc E^lien. Naaiv guanh mienh maiv nyiemc Giduc zoux Tin-Hungh. Maaih dauh mienh heuc Aa^taa^naa^sietv. Ninh goux yaac souv wuonv weic sienx fim. Taux 325 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Naisie nyei gunv sic wuic dingc ei lien guanh njaaux jaav nyei leiz. Aengx maaih yietc dauh heuc Augustin, Augustin. Yinh yaac tengx goux jienv maiv bun ndo wuov njaaux jaav leiz nyei yietc guanh heuc Pelagian. Naaiv guanh njaaux nyei se ninh mbuo maiv nyiemc zinh ndaangc Aa^ndam baamz nyei zuiz haih linh jienv daaih taux maanc mienh. Naaiv nyungc sienx ninh mbuo maiv sienx naaiv deix jauv, yaac maiv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Dorn, yaac maiv guangc yie, sorc sienx yie. Eix leiz se gorngv taux zien sienx fim nyei gorn-ndoqv dongh Giduc mienh nyiemc yaac sienx. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^batc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. An^ti^batc weic sienx fim daix daic mv baac maiv nangc hiuv duqv ninh nyei ndo wuov jauv-louh ndongc haaix. Yiem Beu^gaa^mam Zingh nziex ninh benx da'yietv dongh weic sienx fim zuqc daix daic. Liuz nqa'haav aengx maaih deix ziex dauh hnangv ninh nor zoux ziouc fih hnangv nyei zuqc daix daic mv bei. Giduc ceng Beu^gaa^mam Zingh nyei jiu-baang liuz, mv baac ninh aengx maaih i ziex diuh dongh oix gorngv nyei se yiem 14 yiemc. 14 yiemc mingh taux 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih ziex diuh yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lakc dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. 15 yiemc, Yiem meih naaic yaac maaih deix gan Ni^ko^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Maaih i diuh dongh oix gorngv nyei se gan Mbaa^laa^am caux Ni^ko^lau njaaux nyei leiz. Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz se maiv hnangv Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei jauv. Mangc Yu^ndaa 11 zaang, Mbaa^laa^am hnamv daaih Tin-Hungh mietc I^saa^laa^en Mienh se weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz. Mangc 2 Bide 2 zaang 15 yiemc, se laaix Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic, se benx mauv nyaanh nyei jauv. Yiem naaiv yiemc se gorngv taux Mbaa^laa^am njaaux nyei jauv. Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lakc dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. Ni^ko^lau njaaux nyei leiz, E^fe^so jiu-baang nyei mienh nzorng naaiv deix jauv, mv baac Beu^gaa^mam Zingh nyei mienh maaih deix gan jienv naaiv guanh njaaux nyei leiz zoux. Maiv gunv ninh mbuo maiv hiuv dingc naaiv guanh njaaux nyei leiz se hnangv haaix nyungc, nziex haih hnangv Gnostic fai Gnostic wuov jauv mienh nor njaaux gorngv, kungx sai mienh ganh maaih leiz zoux hnangv. Giduc mienh maiv maaih leiz zoux sai mienh nyei gong. Ziouv ganh hnangv naaiv gorngv, Yie nzorng haic naaiv deix sic. Mbuo yaac oix zuqc faix fim, maiv dungx ndo wuov muangx mienh nduov mingh zoux dorngc Ziouv nyei Ging-Sou oc. 16 yiemc, Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv se oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz nor, Ziouv gorngv, Yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Wuov zungh nzuqc ndaauv se Ging-Sou nyei waac. Jiu-baang maiv maaih leiz dingc haaix nyungc dorngc fai maiv dorngc. Zien jiu-baang se dongh sienx Giduc nyei mienh, se dongh Ging-Sou gorngv zoux Giduc nyei sin. Ninh mbuo oix zuqc ziux njang yiem naaiv norm baamh gen. Se gorngv mbuo zoux njang ziux naaiv norm baamh gen nor, oix zuqc faix fim nyei gorngv benx Giduc mienh, yaac nyiemc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac yaac maaih hatc maaz, maiv zeiz jiu-baang nyei hatc maaz hnangv. 17 yiemc, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Naaiv joux waac se weic meih caux yie ih zanc aqv. Haaix dauh duqv hingh, naaiv joux waac se dongh zien benx Giduc mienh wuov deix, duqv hingh wuov deix se weic Giduc nyei nziaamv, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie duqv hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz, hingh jiex aapv eix se weic Giduc nyei nziaamv, maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic. Bingx jienv nyei maa^naa gorngv taux Giduc caux Giduc siev ganh nyei maengc daic. Zien nor Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se maiv zeiz Mose bun yiem lungh daaih wuov nyungc zien nyanc hopv. Se yiem yie nyei Die zorqv yiem lungh nyei zien nyanc hopv jiu bun meih mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei nyanc hopv se dongh yiem tin-dorngh njiec daaih bun baamh mienh duqv ziangh jienv wuov dauh. Ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Tov zanc-zanc bun naaiv nyungc nyanc hopv yie mbuo maah! Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yo^han Sou 6 zaang 32 mingh taux 35 yiemc. Giduc mienh oix zuqc lorz naaiv nyungc nyanc hopv weic zuqc bun Singx Lingh fai bun lingh wuonh haih hlo jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox, cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Yiem naaiv norm ndau wuov Esie Saengv maaih nyungc leiz se zoux loz-gaeng doic nyei mienh bun la'bieiv fai zaangh nyaah weic zoux zingh nyeic bun doic. Maaih deix fiev jienv nzaangc fai ndingh jienv zoux nyungc zeiv an jienv, se benx sic jeiv nyei bun taux wuov dauh mienh. Ziouv ganh hnangv naaiv nor gorngv, ninh oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Yie hnamv daaih norm-norm mbuox yaac maiv fih hnangv, se lengc jeiv nyei wuov dauh mienh caux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyei mbuox ni maaih fiev jienv Ziouv nyei siang-maengc daan, Ziouv nyei la'bieiv fai? Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, sienx ninh nyei mienh maaih mbuox yiem Ziouv nyei siang-maengc daan. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem ih hnoi jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic duqv guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ndaangc mbuo oix dingh nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux, tov Singx Lingh tengx yaac dorh mbuo caux mbuo dongh yiem, bun mbuo lomh nzoih ginv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Laengz zingh meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei en, dongh meih korv-lienh guangc zuiz, yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv aac, tov meih caux yie mbuo dongh yiem ziux goux, bun yie mbuo sienx fim wuonv yaac njiec nzungh ndo yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo souv wuonv taux setv mueiz nyei hnoi, haih souv wuonv, goux wuonv sienx fim caux zien leiz, taux Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv caux dongh yiem doix ceix fuqv bun yie mbuo mouz laanh mienh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic duqv muangx ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.